belum subuh Kangga belum sahur ya, tapi tetap semangat, harus tetap semangat gitu ya. Oke, Kangga mau dengar suaranya ya, kita tepuk semangat ya, tepuk semangat, semangat luar biasa. Oke, Kangga mau tanya, yang paling jauh dari mana? Apa ada dari luar kota Kediri, ada nggak dari luar kota? Cek dari mana Bunda? Nganjuk, wah kota angin Bunda ya, Nganjuk. Luar biasa dari Nganjuk ya. Semoga nanti dapat hadiah. Mamanya, thank you so much ya. Berikutnya Kangga mau ke Thank you.